Bonjour, un château du 15e, tout droit sorti d'un rêve d'enfant. Bienvenue au domaine de la Bretèche, à Missillac, une nouvelle terre de cidre coincée entre la Bretagne et les marais de la Brière. Un endroit exceptionnel avec une cuisine d'exception, une cuisine confiée à Gilles Charpy. Gilles Charpy, c'est un chef qui aime foncièrement les produits. Alors forcément, lorsqu'on lui a proposé de cuisiner du cidre, il a dit banco tout de suite. Et ici, le cidre, c'est soit façon gastro, soit façon bistrot. On file tout de suite en cuisine pour en savoir davantage. Nous voici donc dans les cuisines du Montaigu, le restaurant étoilé du domaine de la Bretèche. Gilles Charpy, bonjour. Bonjour Olivier. Bonjour. Alors aujourd'hui, une recette pour ce nouvel épisode en terre de cidre, avec un produit que l'on attend impatiemment depuis des mois. La Saint-Jacques. Oui. Donc on va associer avec artichaut Saint-Jacques, le cidre d'automne, au vinaigre de cidre. Et les artichauts poivrades aussi. D'accord, donc deux sortes d'artichauts, camus et poivrades. Ouais, voilà, ouais. Dans le premier temps, on va déjà utiliser le cidre, on va mettre en réduction le cidre. On va prendre une casserole, on va laisser réduire sur un feu doux une vingtaine de minutes pour obtenir, j'irais, un côté un peu liquoreux, quoi. Quelque chose qu'on puisse mettre sur l'assiette. On va laisser réduire. Okay. Et donc, entre-temps, on va préparer l'artichaut camus. Le but, c'est d'avoir un récipient d'eau légèrement citronné pour éviter que l'artichaut noircisse. Alors, une astuce, voilà. Donc, qui dit tourner, on va enlever la queue de l'artichaut pour enlever les fils de l'artichaut. Tourner veut dire qu'on enlève tout le feuillage de l'artichaut plus l'intérieur. Et ce cœur, donc, on va le cuire dans un blanc, ce qu'on appelle un blanc, c'est de l'eau avec de la farine et du citron. Une préparation qui sert aussi à conserver l'artichaut par la suite. C'est évite toute oxydation, quoi. Voilà. Okay. Pour obtenir une petite purée d'artichaut comme ça. Qui a été préalablement faite. Donc on a quelque chose de très lisse. Donc ça, on va le mettre en température. Ensuite, pour l'artichaut poivrade, donc là on enlève simplement les feuilles. On va les garder comme ça. Okay. Pareil, dans l'eau légèrement citronnée. On va préparer les coquilles Saint-Jacques. Nous, on va récupérer que la noix. C'est dit, la barbe de Saint-Jacques, on pourrait très bien la récupérer pour faire une sauce aussi, accompagnée même du cidre. Voilà, on obtient 4 noix comme ça. On part sur 3, voire 4 Saint-Jacques par personne, en entrée. Alors, une poêle Tefal pour démarrer les artichauts poivrades, une petite goutte d'huile d'olive. L'artichaut poivrade, on va le couper de moitié. On va le rôtir légèrement. Fleur de sel, poivre. Alors, poivre blanc de préférence, pas si c'est trop fort, le poivre gris, ou là on peut rester sur un poivre un peu plus parfumé, le penja ou Jamaïque un petit peu. On va utiliser les petites feuilles de chou Bruxelles que l'on va blanchir dans une eau chaude, salée. C'est vraiment quelques secondes. Le but, c'est quand même de le refroidir dans une eau avec quelques glaçons si vous avez. Mais le tout, c'est de stopper la cuisson pour garder la chlorophylle du produit. Fixer la chlorophylle. Donc, même au dressage de l'assiette, on aura simplement à remettre en température, sans les faire colorer, mais vraiment les remonter un tout petit peu en température. Donc, on les met dans l'eau. Donc, les artichauts poivrades, là, je vais déglacer, c'est rajouter un petit peu de cidre. Donc, la réduction va faire en sorte que ça va enrober un petit peu l'artichaut poivrade. Donc, on va laisser cuire encore quelques minutes. Et par la suite, la même poêle va nous servir pour poêler les Saint-Jacques. Et on apportera une petite pointe d'acidité, toujours pareil avec la pomme Granny Smith. Et on peut se faire des fines lamelles comme ça qu'on va apporter. Voilà. Là, on commence à avoir un côté aussi un peu liquoreux. On va le débarrasser. On a l'odeur encore et le goût de l'artichaut, mais quand même le cidre derrière. Donc on va remettre une petite cuillère d'huile d'olive et on va cuire les Saint-Jacques. Donc on assaisonne. Alors, on assaisonne avant. Alors ça, il y a toujours une petite polémique dessus. Moi, j'assaisonne avant. Certains vous diront non, moi je ne mets pas de poivre. La Saint-Jacques, c'est un côté quand même déjà iodé, donc je ne rajoute pas de sel. Bon, après, libre à chacun de la réduction, comme tu vois. Il commence légèrement. Alors là, il faut stopper quand même. Il faut stopper parce que après, on aurait tendance à avoir un caramel. Là, elle est bien. Qu'est-ce que ça sent? Oui, ça sent bon. Donc là, c'est pareil, c'est un marquage, les Saint-Jacques. Généralement, on reste toujours sur 1 minute. De chaque, il faut quand même garder un côté quand même, je dirais pas cru, mais mi-cuit quand même à l'intérieur. Tu vois, quand tu as une belle coloration comme ça, c'est magnifique. Déjà c'est bien. Donc là on laisse cuire. Entre temps, on va commencer à dresser. Alors, généralement on compte une quenelle par personne aussi, c'est pareil. Là on dispose les Saint-Jacques dessus. Donc là on va mettre le petit trait côté sirupeux du cidre.
Là, on va disposer les petites feuilles de chou Bruxelles. Là, on va disposer quelques pommes de Granny Smith comme ça. Donc là, on va faire la petite vinaigrette avec le vinaigre de cidre, l'huile de noisette, salé poivré. Et les petits artichauts aussi. Ah ben oui, c'est vrai, je les avais oubliés déjà. Alors forcément, la Saint-Jacques, on n'aura jamais un produit très chaud. Mais c'est bien de rester sur une cuisson quand même 1 minute de chaque côté, d'avoir un produit tiède. Bon, ben moi j'ai bien envie de goûter ça, ça me fait Écoute, vraiment envie. Surtout que ce sont les premières Saint-Jacques c'est les premières Saint-Jacques. que je vais manger cette année. Ouais, il faut prendre un petit peu la réduction, le côté acidulé de la vinaigrette et le chou. Magnifique. Et la purée apporte une douceur. Alors, Ah oui. on est sur un produit très lisse, c'est pas quelque chose de... Voilà, ça reste léger quand même. Alors ici, on est sur un produit du restaurant gastronomique Le Montaigu. Je sais qu'à côté, il y a la brasserie. Oui. Le cidre en brasserie, tu l'utilises avec quel type de produit, sur quel type de recette? Le potiron. Le potiron. Le potiron, purée de potiron, noix de Saint-Jacques rôtie et un verre de cidre. Et un verre de cidre. Accompagné d'un verre de cidre. Est-ce qu'on peut le boire avec un verre de cidre? Bien sûr. Oui. Oui, oui. Très bien. Oui, oui, c'est accompagné d'un verre de cidre, oui. Ouais. Ok. Bien, bah écoute Gilles, je te remercie de nous avoir accueillis. Merci à toi, Olivier. Merci pour cette magnifique recette. Quant à nous, nous donnons rendez-vous pour une prochaine terre de cidre.